Halo? Halo? Selamat wari Minggu man banta, selamat i bas wari kereben si mehuli enda. Si benaken metik nari kerna kebaktin, pekan kebaktin penatalayanen berngi si pemena i bas wari sendah enda. Si masuki ku bas kata penaruh. Senina ras turang, tema umum Pekan Penatalayanen GBKP tahun 2022 enda e me Erberita Si Meriah Arah Tinepa. Tema enda erkawiten ras sasaren pelayanen GBKP tahun 2022 enda e me kreatif merawat lingkungan. Perayaken GBKP arah si enda kerina e me gelah ngawan ni perpulungen GBKP tetap ngasup ndahiken dahinna selaku aron Dibata, jagai doni enda gelah tetap mehuli. Dingen pekena-kena tinepa Dibata si enggo ceda maka mulihi mehuli. Alu bage tetap teridah kemulian Dibata i bas tinepana. Jenari tinepa Dibata e pe banci erberita si meriah, keselamaten idur Dibata nari banci mbar arah kerina tinepana. Mari dage arah kebaktin enda sipehaga Tuhan, siendesken dirinta jadi persembahen si nggeluh. Pengarapenta gelah kebaktin enda banci erdalan alu mehuli, dingen sitaruhken persuruhen Tuhan guna mabai kebaktin enda alu pertoton. Ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa si tandai kami Kam arah Jesus Kristus, Tuhan kami si nggeluh. Bapa, puji-pujin si mengejangna isehken kami ku adepenndu i Surga, Tuhan. I ja Bapa, tuhu gejapken kami, Bapa, kuasa keleng atendu lalap si iberekenndu man kami, Tuhan, kerina ngawan perpulungen i bas tengah keluarga kami, bage pe tengah gereja kami, i bas mentasi tahun-tahun si lewat, buka seh kami, Tuhan, i bas tahun si mbaru enda. Ate kami i bas wari enda, Tuhan, erbahan kebaktin pekan penatalayanen si berngi si pemena i bas tahun enda. Bapa, iendesken kami kerina acara enda bas tanNdu, Tuhan. Kamlah si hadir, Kam si ngajari kami kerina, Tuhan. Gelah kerina keri kebaktin enda erdalan alu mehuli situhu ras peratenndu. Enda me pertoton kami, Tuhan, reh kami ertoto i bas gelar Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Rende kita. Pekan Kebaktin Penatalayanen GBKP tahun 2022, wari pemena enda, ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus ras Kesah Si Badia. Penampat man bandu reh i bas Jahwe nari, si nepa langit ras doni, si engkawali perberkat ras permulihndu genduari nari seh rasa lalap. Amin. Marilah siberitaken kemulian Tuhan. Mari radu ras kita muji gelarNa. Sipuji Tuhan alu kita ngendeken ende-endenta. Puji-pujihen man Tuhan. Lalap aku ngataken bujur man Tuhan, kupuji Ia la erngadi-ngadi. Tuhan ngkawali kalak si tutus, dingen mulahisa i bas si jahat nari. Malem kal ate kalak si cilinggemen man baNa, penanam-nanamlah uga belinna kiniulin Tuhan. O kam bangsaNa, ikutkenlah Tuhan. Kalak si tutus ngikutkenca lalap la kekurangen. Sipuji Tuhan alu ngendeken ende-endenta. Pengakun kerna kinilangasupen njaga kiniulin tinepa Dibata. Ah, andiko cedana si tepa Dibata ndube. Oh, andiko mulihken min jilena tinepa Dibata ndube. Dibatanta, Dibata si perkuah. La itaktakina dosanta, tetap Ia ncidahken keleng ateNa. Man kalak si ngakuken salah lepakna isehkenNa pengalemi dosa, nina i bas Jesaya 1 ayat 18. Marilah maka sidungi cakapta enda. Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi mbentar bagi kapas. Amin. Bujur Tuhan, enggo ialemindu dosangku, ipelembariNdu geluhku, gelah ngasup jaga dingen pekena-kena tinepaNdu. Amin. Sipuji Tuhan arah ende-endenta. Markus 16 ayat 14 seh 18. Kata Dibata si man ogenken i bas pengogen si pemena si oge alu responsoria. Dungna Jesus ncidahken baNa man ajar-ajar si 11 kalak, asum Ia paksa man kerina. Ipandang Jesus ia kerina sabap la lit kinitekenna dingen mersik ukurna. La ia tek nandangi kalak si enggo ngidah Jesus nggeluh mulihi. Jenari nina Jesus man ajar-ajarNa, "Laweslah, siari doni enda, jenari beritaken Berita Si Meriah man kerina manusia. Ise si tek dingen iperidiken terkelin kap pagi, tapi ise si la tek, ia pagi iukum. Kalak si tek lit pagi tandana, e me: Ipelawesna setan-setan i bas gelarKu, ngerana ia i bas cakap si mbaru e. Adi icikepna nipe tah inemna racun labo kaden pe ia, itamakenna tanna ku babo kalak sakit, malem pinakit e." Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Mari ras kita ertoto. Bujur isehken kami man bandu Tuhan, enggo pulung kami i bas wari pemena pekan penatalayanen enda. Raduken kerina perpulungenndu se-GBKP. Ersikap kami guna ngaloken katandu, Kesah Si Badia si engkuasai pusuh peraten kami, gelah iangka kami katandu. Terlebih kemahenndu, petunggungndu Bapa guna nehken kebenaren firmanndu. Alemindu dosa kami, ngerana dage Kam Tuhan, sebab kami enggo sikap megiken katandu. Bas gelar Yesus Kristus ialoken kami katandu. Amin. Kata Dibata si jadi pergegeh tole man banta i bas jam karaben enda ibuat i bas Masmur 96 ayat 1 seh 3, kenca si e kari ayat 10 seh 13. Endekenlah ende-enden si mbaru, o doni kerina, rendelah man Tuhan. Rende min man Tuhan, pujilah Ia. Beritaken min berita si mehuli kerna keselamaten man banta. Turiken min kemulianNa man bangsa-bangsa, momoken min perbahanenNa si mejin man kerina jelma. Katakenlah man bangsa-bangsa, "Tuhan kap Raja." Doni paguh la terugur, bangsa-bangsa iadiliNa alu bujur. Meriahlah, o langit ras doni, ergeruguhlah, o lawit ras kerina, ras isina kerina. Meriahlah, o juma ras isina kerina. Batang-batang kayu i kerangen meriahlah persurakna. Sabap reh Tuhan ngakimi doni enda, alu kesetianNa irungguiNa bangsa-bangsa. Mejuah-juah man banta kerina. Meriah ukurta sebab wari enda kita banci bengket ku bas Pekan Penatalayanen wari si pertama. Pekan Penatalayanen, penatalayanen ditatalayankan. Jadi, penatalayanan, tata dan layan. Apa yang kita tatalayankan adalah kerina pelayanenta i bas tahun 2022 enda. Ertoto kita sada minggu lebe si menjadi palas, jadi dasar kita untuk mendirikan bangunan-bangunan pelayanan i bas kerina sektor, i bas kerina kategorial, bage pe i bas runggun. E maka sipindo gegeh man Tuhan arah Kata Dibata si pitu wari kari pitu berngi banci sibegiken. Bagaimana kita menatanya? Pas bagi gereja enda, mimbar la pernah arah pudi. Ia pasti di depan, sebab mimbar e me kap pusat pemberitaan firman. La mungkin arah pudindu firman ibegikenndu, ditata sedemikian rupa. Itata kerina alu mejile sikap, gelah kai? Gelah la ngenca man tatapen, tapi makna persekutuanta banci erdalan alu mehuli. I bas konteks enda me senina ras turang, i bas wari si pertama enda, si perlu sipebagesi e me kap erberita si meriah arah tinepa, enda menjadi temanta. Kreatif merawat lingkungan, adi ndai pepagi ndai ntah kari berngi sialoken kertas momo, arah belakang enda penjelasen kerna tema tahunenta. Enda logo tahun enda. E me kap kreatif merawat lingkungan. I belakang lit penjelasenna, mohon dibaca, direnungkan, didiskusi, dan ambil bagian di dalamnya apa yang bisa kita lakukan. Jadi tidak sekedar baca, kerina kita mengerti kalimat enda la mesera ngantusisa. Mari atas inisiatif untuk muatsa. Perpulungen kekelengen Kristus, menarik kal man banta i bas ogen si pertama ndai, e me kap, kenca Yesus keke i bas si mate nari, janah cidahkenNa baNa man ajar-ajar, maka kepeken rikutken ogenta ndai, nina, ipandang Yesus ajar-ajarNa si 11, sabap la lit kinitekenna dingen mersik ukurna. La ia tek nandangi kalak si enggo ngidah Yesus nggeluh mulihi. Jadi Maria ras teman-teman turikenna bahwa Yesus enggo nggeluh mulihi, turikenna, tapi ajar-ajar la tek. Jenari lit dua kalak ku Emaus pe cidahken Yesus man bana, tapi pe la tek. Kepeken enda me si menjadi dasar man Yesus guna nuruh ajar-ajar bergerak maju. Lanai cukup mempertentangkan apakah Yesus itu bangkit atau tidak. Tapi fakta ngatakenca Yesus enggo keke. Ajar-ajar la tek. Adi bacandu ayat enda ndai, kalak rusur bacana Markus 16 ayat 15 saja. Laweslah siari doni enda janah beritaken Berita Si Meriah man kerina manusia. Terpenggal i bas sebab atau apa sebabnya Yesus nyuruh lawes. Senina ras turang kekelengen Kristus, aru tangkas teridah bahwa Yesus tuhu-tuhu keke bas paksa si e, ipersoalken denga, pro kontra denga, maka si enda lanai iakap Yesus pas, dia perlu gerak cepat atau gercep nina genduari. Gerak cepat, tidak basa-basi lagi. Tapi berita tentang kebangkitan Kristus, tentang Kabar Baik itu harus segera sampai ke seluruh bumi. E maka nina Yesus, "Laweslah siari doni enda janah beritaken Berita Si Meriah man kerina manusia." Ise si tek dingen peridiken terkelin, tapi si la tek iukum. Janah kalak si tek lit tandana nina, "Pelawesna setan bas gelarKu, ngerana ia i bas cakap si mbaru. Adi cikepna nipe tah inemna racun, labo kaden pe ia, tamakenna tanna ku babo kalak sakit, malem pinakit e." I bas konteks paksa si e. Ula kari mulih jenda nari ayat enda cikepndu mis inemndu Baygon. Ya, minemndu Baygon, enda nina Tuhan Yesus, ternyata mate kita, ence polisikenndu kami, akulah lebe, ras kerina pertua diaken, tidak benar Alkitab nindu. Paksa si e. Genduari pe banci situhuna. Enda i bas pengertin bagenda. Nai, kuinget anak-anak aku, nterem kal bas kalak Karo, langa kerina kal nandai Kristus da kam, melala gurbel nina. Gurbel e guru mbelin. Persaingan antara gurbel, guru mbelin. Bersaing, santet menyantet. Ma bage? Nai. Santet menyantet. Lit deba tanemna takal manuk. Aku pernah kang kuidah. Enggo piga minggu, apa kai gelarna, enggo 2 minggu, kai kin cakap Karona, ndehereng lalap, ya, enggo 2 minggu ndehereng lalap, la idilo, la mate-mate, e maka sungkuni-sungkuni dungna, lit je si seluk katakenna, tanem kami teruh, kai, teruh jendela, takal manuk, iket pake buk nina, gali dan. Ui, la kin kap nungeri. Aku ngidah takal manuk ndai pe, ya, dilakin dibaten jujurisan, tah kabang kari takal manuk e bangko ateku ka. Tapi adi enggo sitotoken, takal manuk e hanya takal manuk, tidak punya kekuatan. Maka adi lit denga jimat nininta, ntah jimat ise gia, babandu saja kari bangku sitotoken. Lanai bo jimat e, ya. Tapi bahwa paksa si e lit kekuatan-kekuatan si erbahanca lanai beritaken kalak Berita Si Meriah. Yesus ingin gerak cepat, beritaken Berita Si Meriah ku doni enda. Ise si tek iperidiken, janah kalak si tek pasti dia punya kehidupan yang baru. I jenda rusur kalak salah pengertin, akapna ikataken cakap si mbaru ini bahasa roh. Enda sentabi kal. Iterjemahken alu bahasa roh, bahasa la pedah lebe roh, ya. Kita pe la siangka. Pertanyaan kita, apakah roh memahami itu? Begitu. Sementara si nikataken Yesus, Yesus reh ku doni enda alu bahasa manusia. Dibata reh alu bahasa manusia. alu kedagingen manusia. Gelah kai? Gelah kita mengerti. Adi genduari sikataken kita bahasa roh tapi la mengerti, enda man daramen, apakah benar itu bahasa roh? Senina ras turang kekelengen Kristus, kata kuncina i jenda e me kap, maka kepeken tugas beritaken Berita Si Meriah enda dari awal enggo isuruh Tuhan Yesus. Tidak ada lagi, jangan lagi terlalu lama pro kontra soal nggeluh i bas Dibata. Jangan terlalu panjang kita berdiskusi ke sana kemari. Harus sama kerina, harus seri tekadta enda. Enggo pe kita ndatken Berita Si Meriah, harus erburak-burak bas pusuhta meritaken Berita Si Meriah. Si menarik e me kap bas wari enda, ikataken temanta, erberita si meriah arah tinepa. Khotbah wari enda pe kerna si enda. Uga kiniulin Dibata si idah arah tinepa Dibata. Uga kin erberita si meriah arah tinepa? Maka kepeken ope denga Yesus tubuh pe Dibata enggo mindo gelah manusia meritaken Berita Si Meriah ras rende muji Tuhan enda i bas Masmur 96 ndai. Jadi adi ayat 1 seh 7, maaf, ayat 1 seh 3, enda dorongan, "Ayolah, nyanyilah kam, nyanyikan lagu baru. Endekenlah ende-enden baru, o doni kerina." Labo katakenna, "O manusia." Seluruh ciptaan nyanyikan nyanyian baru. Labo bahasa roh. Jadi perintah enda universal. La man manusia ngenca, tapi pe man kerina tinepa Dibata. Beritaken Berita Si Mehuli, turiken kemulianNa man bangsa-bangsa, momoken min perbahanen. Jadi i bas wari si pertama enda maka kepeken tinepa Dibata pe erdahin guna meritaken Berita Si Meriah. Kai si man katanken ayat 10 seh ayat 13 ogenken. Kataken man bangsa-bangsa, Tuhan kap Raja, doni paguh la terugur, bangsa-bangsa iadilina alu bujur. Jadi ayat 10 e man katanken e ngenca menceritakan kemuliaan Tuhan. Menjadi gereja yang hidup adalah gereja yang kesukaannya adalah menceritakan kemuliaan Tuhan. Sentabi kal, adi enggo mbuesa kita ngerana, hitungndu kari, adi enggo mbuesa kita ngerana kata "aku", segeralah masuk ke kamar, lipat tangan, berdoa, minta ampun kepada Tuhan. Sebab i je iblis akan terus mendorong kita agar keakuan kita terus menonjol. Dan Paulus mengatakan sebaliknya, "Biarlah aku semakin kecil, tapi Kristus semakin besar di hadapanku, pada diriku." Melala kal si mehuli bahan Paulus. Melala pengorbanen, melala perjuangan ibahanna. Tapi lit sada prinsipnya adalah soli Deo gloria, semuanya untuk kemuliaan Tuhan. Ayat 10 enda tugasta i bas wari pertama enda, meritaken berita kerna di Tuhanta Dibatanta Raja. Carana uga? Mari siterusken, mungkin kalau bisa dibaca, di-scroll ayat 11, mulai ayat 11 sampai 13, ya. Ya, ayat 11. Ras kita ngogesa, sada, dua, telu. Meriahlah, o langit ras doni, ergerugulah, o langit ras isina kerina. 12. Meriahlah, o juma ras isina kerina, batang-batang kayu i kerangen meriahlah persurakna. Iya. Aku labo ateku ningetken luka, dukacita internasional, tapi dukacita bangsanta. 24 Desember 2004, sanga kejadian i tsunami i Aceh, aku paksana khotbah i mimbar, paksa si teks Alkitab kita adalah enda. Ya. Meriahlah, o langit ras doni, ergeruguhlah, o lawit ras isina kerina. Ndai ma katakenna bahwa yang mau kita beritakan adalah Tuhan adalah Raja. Dan kemuliaan Dibata, Berita Si Meriah enda arah tinepa. Arah ayat enda ate Dibata ngatakenca bahwa tupung lawit ras isina ergeruhguh, bergelombang ras seterusna, pada saat itu laut sedang bersukacita. Jadi sangat kontras paradigma dan pemahaman kita, justru pada saat itu terjadi bencana. Bencana bagi manusia, tetapi ketika Allah mengatakan, "Itulah sukacita," ras tersurat i bas ogenta, "Meriahlah, o langit ras doni." Jadi senina ras turang, genduari nari enggo harus lit kesadaran bas kita bahwa Dibata pe erdahin arah tinepana. E maka ula kita rumah lalap. Piga wari si lewat, ndarat aku sekitar jam 11 berngi, kutatap ku langit, kepingin tahu, lit nge enda bintang ateku. Kunen kujah ku jenda, dua ngenca kuidah bintang. Pertama sada. Si kutimai ka tisik nari lit sada nari. Sekitar 30 menit kutimai lanai lit, dua ngenca. Jadi bas ukurku, "Tuhan, berngi enda dua ngenca pedaratndu bintang," bage kira-kira. Sebab Dibata erdahin bas bintang, oke. Erberita si meriah arah tinepa, maksudna e me kap, uga kita sebagai manusia ngidah kemulian Dibata i bas kerina tinepana. Kemulian Dibata arah kerina tinepana. Adi siidah, adi piga-piga minggu si lewat kita khotbah bahwa di wajah-Ndu kulihat Tuhan, mari sekarang kita melihat di wajah alam ini ada Tuhan. Oleh sebab itu, ketika kita merusak teman kita, kita merusak Tuhan. Begitu juga ketika kita merusak alam, berarti kita merusak Tuhan. Tugasta genduari e me kap sirawat kai si enggo ban Tuhan. Saja pertotonta bagenda, adi ergeruhguh kapndu lawit ras kerina isina, banci banjir ma bage. Engkai maka banjir? Sebab enggo sitabahi kerangen. Sanga terjadi tsunami i Nias misalna, i daerah Sisarahili. Ya, lit je sada piga-piga kecamatan, 20 kilometer habis kerina. Engkai? Artina Dibata enggo mereken pemeteh man manusia, adi daerahndu tading bas daerah laut, pasanglah benteng, jangan terlalu dekat ke laut rumahndu, bage. Em bereken Dibata akal, e maka sanga tepa Dibata manusia yang terakhir, komentar Tuhan yang satu, sungguh amat baik, engkai? Sebab manusia e seri, serupa dan segambar dengan Tuhan, mempunyai akal. Erkai maka bandu rumah tepi lawit, sebab lawit sangat normal ketika ada gelombang. Bage, e wilayahna. Enda si perlu. Adi sieteh bahwa ada dampak negatif di kude kita tading i je, kitalah menghindar, yang Tuhan berikan akal yang luar biasa. Adi bage kalak si teruh Deleng Sinabung salah kap kerina nindu man bangku, aku la ngataken salah ras tidak salah. Tetapi kita perlu belajar ciri-ciri alam, biak-biak alam. Em gunana pemeteh bereken Tuhan. Maka dibanci bas pelajaran katekisasi, ntah pe belajar, adi kam gawah-gawah, dilondu penceramah sada tentang alam. Alu edukasi tentang alam, kita memahami kai dampakna adi la lit batang kayu Kota Medan enda, misalna. Kita kekurangan oksigen. Sanga Covid sange sangat mahal oksigen. Kita perlu belajar. Meriahlah o juma ras isina kerina, batang-batang kayu i kerangen, meriahlah persurakna. Uga kapndu batang kayu i kerangen ersurak? Apai kita pernah tading i kuta, ntah nininta nai kuta, jenda lanai lit kerangen. La pedah ku kerangen, ku Tahura saja kita. Erdesau batang kayu e, bulung e, luar biasa. Adi kalak punya hobi menulis puisi, suara-suara angin itu menjadi suatu spirit, kekuatan bagi dia untuk mengeluarkan isi hatinya. Tapi pertanyaanta e me kap, apakah lit denga kerangen-kerangen si mehuli bagi ende-endenta ndai? Apakah kerangen-kerangen e tinepa Dibata ndai mehuli denga? E maka genduari kalak melala kal lawes ku pantai, uga ndarami ingan si sejuk ras seterusna, kenca seh je ninta, "Ih, bujur Tuhan, mejile kal pemandangen." Ate Dibata gelah e me silakoken, GBKP Jalan Bahagia harus menciptakan sesuatu yang indah bagi orang lain, menciptakan kembali melalui ciptaan Tuhan yang kita buat, orang lain memuliakan Tuhan. Banci ntah lang adi halaman parkirta sibahan menjadi indah, misalna contoh. Lang piga wari si lewat enggo isuan piga-piga batang kayu, tandana runggunta komitmen ras kreatif merawat lingkungan. E maka rumahndu pe, apai kam si berbakat keindahan atau desain, ajarindu ka kerina perpulungen. Bagenda ban, apotik hidup, kai si suan, bagenda ban, kam si erpemeteh, pakeken tahun enda kerina pemetehndu. Si berbakat mendekorasi bagenda ban, adi teruh jendela dapur enda suan, adi depan enda suan nindu. Reh temu e reh nina, "Ih, puji Tuhan, cantik kali halamanndu ya," nina. Labo katakenna, "Kupuji kam," nina lang, tapi puji Tuhan. Enggo metehndu bahasa teman seninanta, ma bage si pemerena, asal mejile idahna mis ndarat bahasana ndai. Jadi kita harus si arah kita kalak si deban melala ngataken puji Tuhan. Sekalak diaken aku jumpa marenda, nina bagenda, "Aku maun-maun enggo sakit pe pandita ngkai diaken," ningku. "Maun-maun enggo ngeranai aku sisada bas juma," nina. "Kai nindu?" ningku. "Ban bage la jelas erga sinuan-sinuan, tiap kubuka rebaku," istilahna reba sebab ndeher ku kuta tapak perjumanna, reh nina bagenda, "Selamat pagi, Tomat," nina. Perkuankenna tomatna. Tiap, "Selamat pagi, Tomat, enggo kureh," nina. Jadi kepeken tomat enda adi mbuesa bulungna harus ipotong ma bage, gunting bage. "Ula kal ko merawa ya bulungna ka. Adi la kuambekken engko, la kari kudat sena," trek na guntingna. Tiap guntingna tena ndarat belas-belasna. "Uga kin eda," ningku ka, "ban je karo-karo ya, uga nca bage nindu uga?" "Ih, tiap ku juma tomatku jumpa erga pendeta," nina. Reh nina teman-teman si deban, adi bage, bage si ban kerina man sinuanta. Kesaksian hidup. Dia mengalami itu, dan aku menghargai pengalamannya itu. Labo banci ningku la tuhu. Dia mengalami, dan itu pengalaman iman dia dengan Tuhan. E maka kutambahi sitik man bana, adi bage eda enggo mantap eda, sada pemindonku. Ula kal nderkuh tomat e banndu ya, uga maksudndu nina. Ula kal mbuesa banndu pupuk kimiana ya, ningku. Ban la kari ia beluh ngerana, ampun, ampun nina, pompandu lalap alu pupuk kimia. La ia ngenca mejile tempa, tapi situhuna di situ adalah racun-racun yang mematikan, dan manusia yang memakannya akan terancam kematian. Ya, akhirna langa ka kuangka nina, belajar kita. Artina, uga kita mengelola tinepa Dibata si lit i sekitarta lah gia. Sekitarta. Mengelola sesuatu dengan yang baik tanpa merugikan tanaman itu sendiri, kelebihan pupuk kimia, kebanyakan pupuk kimia, tanah pun rusak, binatang-binatang kecil pun habis, siklus tumbuhan pun tidak sehat. Jadi tidak hanya untuk kesenangan kita, tetapi untuk kesenangan Tuhan. Mari dage senina ras turang, arah tema enda ateta gelah i bas wari pertama enda minimal sada leh gia kari mulih kam tah pagi ope kita jumpa wari peduaken, enggo suanndu sada batang sinuan-sinuan kailah gia. Apakah dalam polybag, sadalah gia, apakah bunga. Dan biarlah melalui itu Tuhan memberikan pertumbuhan, melakukan sesuatu dalam rumah tangga kita masing-masing. Amin. Ertoto kita. Bujur man bandu Tuhan, katandu enggo begi kami. Maka ndauh kal denga ope denga Tuhan Yesus ku doni enda, enggo leben Kam mindo gelah kami erberita si meriah man kerina doni, janah labo kami saja tapi pe kerina tinepandu isuruhndu ermeriah ukur, ersurak muji Kam alu carandu. Bujur Tuhan, erbahanca kami reh bagesna pengergaken kami nandangi kerina sinuan-sinuan ntah pe tinepandu i doni enda. Bas gelar Yesus Kristus reh kami ngadap bandu. Amin. Ras-ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Ersikap kita guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata, sibegiken Kata Dibata kerna persembahen. Ngataken bujur e me persembahen si mpehagaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku tentu Kukelini. Tupung sisehken persembahenta, rende kita muji Tuhan. Pujilah Tuhan si badia, puji perbahanenNa si mbisa. Embus suling terompet, cawir ban sorana, puji Tuhan si mada kerina. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Bujur ikataken kami man baNdu, Tuhan, alu dem kiniteruken ukur, ijumpai kami Kam, kataken kami bujur i bas kerina pemereNdu ras kekelengen si enggo isehkenNdu man kami. Tergejap tuhu, Bapa, pengkawalindu geluh kami, geluh perpulungenNdu, janah i bas paksa enda enggo ka endeskenna sada bagin persembahen pengataken bujurna man baNdu. Aloken Kam dingen pasu-pasulah persembahen enda, gelah banci ipakeken guna pemuliaken gelarNdu erkelangken pelayanen gerejaNdu. Pasu-pasuNdu dage kerina ngawan perpulungenNdu enda, Tuhan, si enggo reh ku rumah pertoton enda muji gelarNdu ras megiken kataNdu. Jaga kawalindu ia selaku tinepaNdu pe, Bapa. Bereken kesehaten, kersadan ukur, kekelengen, turah i tengah jabu. Bage pe Kam si ncukupi keperlun geluhna, simparlah pemereNdu man bana, berhasil i bas pendahinna, berhasil i bas persekolahen anak-anak, berhasil i bas hubungan ras masyarakat, bage pe keluarga, kade-kade, bage pe ras perpulungen. Endesken kami dage perpulungenNdu enda ku bas tanNdu, maka megegeh ia katawari paksa pe. Terlebih Tuhan, i bas keriahen ukur perpulungenNdu bengket ku bas tahun enda, alu sada tema besar kreatif merawat lingkungan. Ibenaken kami me Tuhan guna engkelengi tinepaNdu, njagai tinepaNdu gelah ula ceda, alu usaha-usaha peningkatan lingkungan kami, alu nuan-nuan si lit i sekelewet rumah kami, jabu kami. Gelah alu bage, Bapa, kami ikut muat bagin i bas si kitik lah gia lebe, gelah tuhu arah e tergejap i ja kami nggit guna ndalanken kata si enggo begiken kami. Ajarindu kami guna ngajari anak-anak kami, gelah ia pe nggit njaga tinepaNdu. Tidak merusak lingkungan, tidak membuat bencana besar akibat perusakan lingkungan, tapi bahan kami, Tuhan, kerina cinta lingkungan rikutken kegeluhen kami si tep-tep wari. Ertoto pe kami i bas paksa enda, gelah min kerina tinepaNdu i babo doni enda, terlebih si lit i wilayah runggun GBKP Jalan Bahagia. Ajarindu kami, Bapa, gelah arah kerina tinepaNdu si lit i sekelewet kami, arah e reh bagesna penandai kami Kam. Keleng ate kami sinuan-sinuan kami. La ipediat kami ka kerah kerina sinuan-sinuan kami ntah pe la turah. Tapi ajarindu, Bapa, gelah turah alu mehuli, jenari ipuji kami gelarNdu. Bage pe ertoto kami i bas paksa enda, kerna rencana pekan penatalayanen kami wari si peduaken pagi. Jaga kawalindu kami kerina, reh tambahna perpulungenndu si ikut muat bagin, gelah alu bage Tuhan malem ate kami, i bas kami ersada ukur, ertoto man bandu arah pekan enda. Bujur pe Bapa, i bas wari enda kersadan kami ras-ras, janah kenca dung kari kebaktian ras-ras ka kami, tanda kersadan ukur enggo isikapken sektor sada snack ras inemen, guna ras-ras ka kami ngejapken perkuah atendu. Pasu-pasundu kai si enggo isikapkenna, ermulia Kam Tuhan arah persadan perpulungenndu i bas sektor sada. Bagem Bapa, teman-teman kami si la sempat ikut wari enda pe, Kam si njagaisa, si mereken kesehaten man si sakit, ras pe si mpersadaken kami suari ras berngi. Kerina si enggo muat bagin i bas kebaktin kami wari pemena enda pasu-pasundu, imam, bage pe kolektan, song leader, organis, tim multimedia, infokus. Tuhan pasu-pasundu kerina kekelengen kami enda, alokenndu kai si ibahanna enda jadi persembahen si nggeluh man bandu. Enda me pertoton kami, Bapa, alemindu dosa kami, reh kami bandu bas gelar Yesus Kristus, Tuhan dingen Juru Selamat kami. Amin. Perpadanen ras Dibata. Tuhan nepa doni enda ras kerina isina tuhu-tuhu mehuli. Tuhan, kujaga kiniulin tinepaNdu, dingen kupakeken si enggo ceda. Sura-sura Dibata arah kerina tinepaNa teridah kemulianNa jenari iberitaken. Kujaga kiniulin tinepa Dibata, gelah kerinana banci erberita si meriah. Amin. Sipuji Tuhan arah ende-endenta. Gelah Tuhan Yesus Kristus lit si rasa lalap. Gelah Yesus maba dame, keriahen si tetap. Pemasu-masu lit man kerina manusia. Idilona kita kerina ku bas kesenangen e. Gelar Yesus erkuasa man kerina tinepa. Ise gia mindo baNa, tentu isampatina. Pemasu-masuna lit man kerina manusia. Idilona kita kerina ku bas kesenangen e. Ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibabai Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Perpulungen kekelengen Kristus, tetaplah nggeluh i bas kemulian Dibata, maka ngasup kam erberita si meriah arah tinepa. Guna jadi gegehndu alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa ras si mada kemulian seh rasa lalap. Amin. Mejuah-juah man banta kerina. Senina ras turang, ertoto kita sekali nari. Ersemulih kami ngataken bujur Tuhan, i bas kami enggo ngelakoken pekan kebaktin penatalayanen berngi enda Tuhan. Sebagai manusia si lit kekurangan kami, mungkin kami i bas kebaktin enda ngelakoken kesalahan Bapa, baik arah pengerana kami ntah pe lagu langkah kami, mindo kami Tuhan, enda pe ula tatakindu, tapi salihkenlah jadi pasu-pasu man kami, gelah kemalemen ate si kerajaan kami, guna nggeluhken geluh kami i tengah doni enda. Enda pertoton kami Tuhan, reh kami ertoto, i bas gelar Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Ya. Ya, sitik kal lit momo. Jadi, situhuna i bas bahan pekanta lit diskusi. Ma bage? Jadi, tolong kam si bas buku ma lit je diskusi ari? Iya. Banci kam si maba kami akai handphone, banci fotondu diskusi untuk hari pertama enda, banci i rumah kari jawabndu diskusi keluarga, janah adi lit jawabenndu, enggo ndai kami arih kamar persikapen, kirimkenndu saja ku pertua diaken sektorndu, atau adi lit bas kam nomor sekretaris runggunta, banci ku sekretaris runggun. Kirimndu jawaben, lit dua pertanyaan, pagi icubaken kami merangkumsa bage. Jadi kita la tanya jawab, erdandanken kita sepakat protokoler kesehatan, 1 jam siusahaken, tapi la kurangi kesempatan kita untuk memperdalam teks. Si peduaken lit aksinta tiap wari. Adi nenndu bas bimbingenta, aksinta mulai wari enda, matikan listrik paling lama jam 6 WIB nina. I je, ma banci silakoken ari untuk lingkungan. Jadi mulai pagi matikan listrik. Kalau tidak perlu malam, matikan saja untuk menghemat energi, tapi juga menjaga lingkungan. Bujur. Bujur, sitik nari informasi ntah pe momon banta, kerna penungkunen diskusi, enda kari i-WA-ken kami ka ku grupta. Jadi banci kari jawabndu, pagi, ope denga pendeta kari mau khotbah, iberekenna kari jawabenna. Jadi, la boleh kita lit diskusi secara langsung, tapi hanya berupa komunikasi saja. Enda si pertama, si peduaken, muat kam kari ndarat i bas gereja nari, tolong kari ibabandu kerina buku liturgita. Jadi buku liturgi enda la ibaba ku rumah, tading i gereja guna sipake ka i bas wari si pepagi. Jadi tadingkenndu kari jenda. Jadi muat kam kari mulih, tamakenndu i kursi. I kursi enda. Iya. Si terakhir, engkap kerna snackta. Snack enggo sikap, e maka mulih kari kita ntah pe ndarat kita, ndarat kita i bas gereja nari ku ruang serbaguna kita, je kita minum ras snack. Ya, Pandita, mari Pendeta, arenda kam, sentabi, jadi sekalenda iganti kami, kam si leben ndarat bas gereja nari, si arah kaus kami, arah kemuhen kami. Iya, man banta si langa ndai gereja kebaktian pertama ras kedua, banci kita kebaktian si peteluken. Tama jenda. Iya. Bujur, silih. Bujur, Abang Bapa Roni.